nyabeta no wanjani nyabeta bako moyo nyabeta aye nyabeta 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 mwana moya nyabeta mwana moitonga nyabeta masikana mangana Mogusu na bakwantu kutana igonga yo banadiri na tali ke muntu tali aye tali mugaka ayo mongina nakyo kale kukwana mangana kia karega baba gwatoka bokukwana gwatoka bokonje tago nkwana kikyaba nayo maite kikyaba abo tukalia mangana makong kikyaba iri omwana onkyakora tumetia kebete budonga naiga tebyango tebyo mochio yo tumetia kekegandrete ntogeria aya manyete aiga bago tebanga ki nga gende mwa malisera ruguru talinga mwa misati ayana mwa malisera ruguru erinde bakoe none chumbi aige manyete nga mwa malisera kawaida bono gaiga bono no manyete nga inkikere nyomba gaiga injero montongo sokamna naso gatemambiga ndi muna iranire iga timting ko manye bintu byakoreka niga igabano kongo koboje baba tindama cyo malisera tindama cyo ayonze nama yo kwana konga yoko kayoko ndwera ibagana ariko gusaba ayo mukungu nanko gusaba singo cya nanko nyata mama ni matago tekendega irabagari esto kwanda to buchama chensoko umuntu tiringire nando ya machikuru ke muntu bana achitaga tiri agaza karama pamera kenenge to kuo ikorwa ali duka mate bonda botore gencha kai igosukali teri nyomba usukali teri bono rariti mobuna moko nakimana yagata dikyaba ikyagata bina boyekere ke muntu kora mapamera ngagate iye igo mogako kai ngagate ke muntu tikaya kubinyerera na nyumba 10 ukaimuka ukamuigerera mwana obire nyaruke yanene ngata akora mami waku biboko kai no sakarengereria mwana olivo like mtone igabo abe kunze boko ngataratara abwartinkora torojina yo gaseno gosalio mwana abwaro asike muntu kobe kuise agwe boko taratara na basacha ya ikaro kitindaje njege nta kama onkeriga omwana oyo bana kaigo sagenda tiganko mwakira ndesimi nande mnango mwakira simi nakobwata mna tokomerana nere igase ngenjo nimanyete bano ko mugwatinde ngoranga obo jinga na eterete maega nere tinta etiviro le biche gasai ekina kiege ko garanta taiti no e koiguno ne lietaria tinta iti montangerese igoro yae ekina kiege ko gara mbwa tobororo bunande igobona ai gento ndagotebi boniga mangana mbwate na mangu mutuone mambi kwanza nonye na nanchite gento ngera nachite koliki na iranire ga mugaka na era gonstio mutu igoro yao yake munta mangana manga akaite nganje komote ingache ga iga kon visit yani ache sika munango ngakibona go nonya beto nyago jasika ko era cha go ere ningo bono go jasika aige ndo kora go koenda okonyora nyabeta na mwakere simia aye njarenge koenda tu agino kora mumire ndora mondi kwesteria aigore si then tukwa because ke muntu narori nere one direction yakale goteki ni ngao koikambe kindalat na nyabeta koikamwalat so that tobe macho
Oyo no muntu ore so dangerous. Oikamanya munanko muhando. Okay aya. Na igule. Kanda ikeduka nare ngochi na ranje ngote. Ona akinda monyole. Agongo mote. Sawa, tikanda nyako rusie ubiye na mwakati ga ya chinsi agati gete ga chia tweru. Sawa. Anji rusika. Noma ukwana. Mama bano buno kwa busige gasiane nereje. Abo mwana one kwa bogete maambio gasoko kagenda bano lende nginale gokora mwana. Kwa uko nganya tina kwenda sina kwenda tina uchikovuta. Mwana manyete kero tonale to bosabi tuli konyara igo konyora nga wachakire gasi. Igo ngari chiete bakana mapera kwatiko kai kwa rusi. Ana yete nanyora rugora ari ba utina bate bantu teri. Kai wa chiete. Ama nakibongo cha okweresa. Onjombo ndangiri. Eduka nero twenda korora. Bwango yangu ndande kuyigure biashara. Tuka. Ngoji kuyigura njomba. Abana. Era tuna. Nate tino nyara temu. Retema tete. Atemu tarandebia. Lakini rende tako batandebi nimanyite. Ngoko tebia. Bane tukeime go chikoigora nayo go chikokorere tuka go seno njomba. Onjomba na bote gasia ya gokora. Nje ngo chikobere duke. Toro chirenda matuka naye. Aisira ko yarende nduige ga mama. Bati mwana. Amina. Utaba iseke baragwo ne taracha. Ibo mwana one muno go takogenda ni maite ne bintu mbisumaye ni oba. Mama ngo ko buwerinda. Nandi minto go chakuandigerera. Nanya ko bamurito. Agontebia. Ngo teba bo. Boso muntu abere murita ino nena kya kuroreka. Nanya ko rusi mama obuto ati mama ndigere. Aki omwana one ngo kwana bo ibonte tako. Yani tako geranga nkore yake mono. Nanya ko rusi amarito. Diririe. Manyege ntekyo njomba go chotera buira utakata ko nyabero nyikere. Mama nje nanya ko rusi. Kati omwana one. Yani onjomba goteba nga kwa rusiria marito. Nyanga tugutecho ini. Ogatugutecho. Kayeri nari. Nainde. Ayo omwana one nje tomenyete naye anganje nyoko na amanyire. Oyibona ni mwokare gugusarire rietaga. Bose nyangara. Nyangara igata getego goyeta magega. Akoburo njomba. Nende na mutete na namwanjito. Aya baba. Tugwe chanda bana. To base gwe chanda pi. Tigango tata kurwanire. Manye kire kyoborimo. Ngete kyoro kiteneni. Mama lakini rieri ngani rigo chari ansibo. Ngarusia maritata to ngatugutecho imema. Bana manyite naende to isagoteki step. Itise police case igoko genda akole rutiene ukakibakoro kugupima kuri opimwe
onjombo ikarororo ende abanyagitari batebe ng'ekene oyo napoteti nabo bana bakora ko gwapoti naruseti erinde onjombo tigatebe ng'a nenjera atageti bona aike irororire ng'a gose lakini tigangukani ogokorusi bano babone ondita yarani ore ninje nagotebire omwana aite gose kuna koirukia nkora aya tiga tata arwane eseri naende motebi ng'ana kiasobo ng'ora aye tata onya kwarorire ng'a gose ningaruseti abana nyagitari erororo eregete migari togende mpimwe bagotebi ng'a gose yaya simbo mama into njomba tagwati magoso oyo nyang'ara lakini bono noroche nyang'ara nabwata amagoso of course bono oyo riromete ni nyang'ara gose nonjomba